Al-Kultan. وقد مال الاختيار إلى أن الإيمان حاصل دون العمل به. وقد اشتهر عن السلف قولهم: الإيمان عقد، وقول وعمل. فما معناه؟ قلنا: لا يبعد أن يعد العمل من الإيمان، لأنه مكمل له ومتمم، كما يقال الرأس واليدان من الإنسان. Maka jika engkau bertanya, maka sungguh condrong pilihan kepada bahwa sungguh iman itu berhasil ia tanpa amal. Padahal sungguh termasyhur daripada ulama salaf, ulama masa sahabat, oleh kheun mereka itu bermula amal, bermula iman itu satu akad. Iqrarun bil lisan wa tasdiqun bil qalbi. Wa qaulun wa amalun, dan bareng dengan perkataan dan amal. Aqdun wa qaulun wa amalun. Meusapat lhèe peue nyang ka masyhur di kalangan sahabat, perkataan ureueng nyan iman kombinasi lhèe peue, tasdik hati, perkataan lidah, mengucap dua kalimah, kalimah syahadah, dan amal rukun Islam. Fama ma'na? Maka apa pengertian daripada kheun salaf? Sedangkan bunoe pilihan para ulama tarjih, pilihan termasuk tarjih para ulama, iman hasil tanpa amal. Sedangkan perkataan sahabat kombinasi aqdun, qaulun, fi'lun, baru kheun iman. Nyan hana muphom lé kamoe. Nyang kheun ureueng, nyang kheun bunoe fa in qulta. Qulna, kami jawab pertanyaan nyan lagèe nyoe jawaban jih. Hana jiôh bak ulèe teuh bahwa dihitongkan amal sebahagian daripada iman. Jeuet lagèe kheun salaf tapeulop amal dalam kategori iman. Minal, sebahagian amal, sebahagian daripada iman. Pakon han jiôh? Karena amal itu yang menyempurnakan bagi iman. Nyan ataf mutammim, tafsir bagi mukammil. Berarti iman tanpa amal maujud, boleh dikatakan kana iman hasil secara zati, tetapi perlu kepada amal sebagai penyempurnaan. perbandingan, sebagaimana barang dikatakan kepala dan dua tangan daripada seorang manusia mukammil, ulée dan jaroe untuk insan. Hana jaroe jeuet cit. Tapi hana ulée hanjeuet na. Ulée mantong hana. Ét bruek, ét punyueng wateuh hana. Nyang ka udeb ureuëng. Bék takue wateuh hana. Hai, ka udeb ilée takheun. Walaupun hana sempurna that. Dan bermula yang maklum, itu sesungguhnya pekerjaan keluar daripada keadaan insan itu insan dengan tidak ada kepala. Oh, kana surah nyan ho. Ulée jitakheun mukammil bagi insan, tetapi nyang ka maklum han udeb meunyoe hana ulée, dan tidak keluar insan daripada insan dengan keadaan insan itu terpotong dua tangan, terpotong tangan. Meunyoe hana jaroe, nyan bisa wujud insan. Tetapi meunyoe hana ulée, hana insan. Berarti hana gét sabe cit. Peureulée-peureulée, tapi han sabe that. Dan seperti demikian dikatakan tasbih takbir daripada sembahyang. Walaupun ada sembahyang tidak batal dengan tidak ada tasbih dan takbir, maka titik, titik nyang perbandingan lom. Sah seumayang hana tasbih, hana takbir, nyoe ka takbiratul ihram, takbir le-le jamak, yaitu takbir intiqalat. Tasbih hana nyang wajib. Sah seumayang hana bateue, hana tasbih dan takbir. Meunyoe meunan, keusimpulan seumeuntara lom, tasdék deungon até bandeng keupada iman lagée keupala daripada wujud insan. Karena tidak terdapat insan dengan tiada ada kepala. Nah, keudeh. Berarti tasdék ulée bak nisbah ureuëng. Tasdék até untuk iman lagée ulée. Hana tasdék, hana iman. Hana ulée, hana insan. Dan keutinggalan taat, seumayang, puasa, zakeuet, haji, lagée bandingan jaroe, sebahagiannya lebih tinggi daripada sebahagian posisi taat nyang laén nyang kon tasdék. Bunoe ilkeu geuistilahkan dengan qaulun amalun. Aqdun kana iman, qaulun dan amal nyan adalah mukammil, lagée bak insan anggota. Tetapi anggota nyan na tingkatan, manfaat jih na nyang leubeh rayeuk, na nyang reundah. Dan sungguh berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak akan berzina seseorang penzina pada saat dia sedang berzina, padahal dianya itu seorang mukmin. Nyan hadis. Ureuëng watée meuzina hana lé mukmin. Sedangkan mukmin bunoe tasdék. Zina fawahish, pelanggaran, dosa besar. Mandum di dalam, jieb arak pih meunan, ceumeucue pih meunan, meurampok pih meunan, Nyan tasdék ka hana gadôh. Tasdék lam até hana gadôh. Peue cit geupeugah hana iman watée meuzina. Makna jih hana mukammil. Karena tasdék hana gadôh, tetapi dia mengerjakan dosa besar. Mukammil jih hana. Saban lagée tinggai seumayang. Saban lagée tinggai puasa. Dan bermula para sahabat tidak mengiktikad oleh mereka itu akan mazhab Mu'tazilah pada keluar daripada iman dengan zina. Inoe ureuëng Mu'tazilah lagée lahé hadis. Berarti ureuëng meuzina, nyoe terkombinasi dengan di dalam jieb arak, ceumeucue, meurampok, mandum hana lé iman. Nyan, sahabat hana geuikot pendapat lagée nyan walaupun na hadis. Karena lagée ka biasa tapeugah, hadis dan ayat punya makna tersendiri. Dan baroe meunyoe hana salah perlu kepada takwil. Hanjeuet lagée lahé. Meunyoe memahami ayat dan hadis secara zahir, ditamong dalam kelompok zahiriyah. Lagée yadullah tu hana takwil awaknyan lagée na aju. Sedangkan iktikad Ahlussunnah wal Jamaah dua, takwil, kudrah makna jih, atau tafwid. Na jaroe Allah tapi lagée jaroe droe, warum tanziha bak ujong. Hasad untuk membersihkan Allah daripada tasyabuh dengan makhluk. Nyoe ho geuboh makna lé para sahabat. Para sahabat geuseutôt lagi para mujtahid, mujtahid dalam akidah Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, mujtahid dalam fikih peuet, mujtahid dalam tasawuf dua, Junaid Baghdadi dan Imam Ghazali. Walakin makna, tetapi makna hadis yang secara zahir hana iman ureuëng berzina, ghairu mu'min haqqan imanan tamman kamilan. Lam hadis kan hana iman. Oh geupeuleueh hana iman ureuëng peubuet dosa besar yang iman sebenarnya. Iman cilet-cilet na undang. Imanan tamman kamilan. Peuet boh kalimat. Geubeuh haqqan imanan tamman kamilan. Lhée boh. Imanan atas na. Tidak beriman secara benar, secara iman yang sempurna. Kamilan saban makna lom, berarti dua boh. Dua boh yang hana geusebut dalam hadis, haqqan dengan tamman. Hana lé iman yang sempurna. Perbandingan lom. Inoe galak teuh kitab nyoe. Tu kira-kira di tempat yang hana muphom geutanyoe, sukar untuk dipahami, geupeugah perbandingan dengan sesuatu yang sering terjadi di kalangan geutanyoe. Sebagaimana barang dikatakan, bagi orang yang lemah terpotong tangan dan kaki, hadza laisa bi insanin. Peue ikheun lé ureuëng kepada ureuëng puntông, ini bukan manusia. Na cit, hanjeuet keu ureuëng. Nyan kon ureuëng, karena hana jaroe, hana gaki. Ai laisa lahul kamal alladzi huwa wara'a haqiqatil insaniyah. Makna laisa bi insanin, artinya tidak bagi ini orang yang lemah, terpotong tangan dan kaki, kesempurnaan yang dianya kesempurnaan itu terdapat di belakang definisi insaniyah. Watée geutakrif insan, ma huwa insan, kiban jaweueb roh? Hayawan até. Nyoe, tantu dua. Insan dengan hayawan Até, karena antara ta'rif dengan mu'arraf harus sama. Na jamek, na manik. Meunyoe kheun hayawaniyah, hayawaniyah dapat bergerak dengan na iradah. Kon lagée gapeuh. Gapeuh bergerak cit tanpa iradah. Meunyoe ék nan takalon saban geutanyoe ngon leumo. Leumo na iradah cit menuju kepada rumput yang bisa dimakan, rumput yang hijau, bukan rumput yang kering. Jadi makna laisa bi insanin, ureuëng puntông jaroe gaki, laisa lahu kamal. Nafi cit, hana sempurna, tapi nafi kamal, bukan nafi zat. Huwa wara hakikah insaniyah. Kamal yang terdapat di definisi insan, hayawanun natik. Meunyoe hayawan mantong saban ngon leumo, na iradah untuk bergerak, kon lagée gapeuh angén bot. Pulang natik, ada kekuatan untuk berpikir. Meusapat dua buah nyan, jinih dan pasal, baru ada hakikat insan yang kamil. Mas'alatun, ya, ka habéh. Ini satu masalah. Fa in qulta, maka jika engkau berkata, maka sungguh sepakatlah ulama salaf ateueh bahwa sungguh iman bertambah dan berkurang. Bertambah dengan taat, berkurang dengan maksiat. Nyang ka jelas, sepakat ulama sahabat, na kureueng na leubeh. Leubeh dengan taat, kureueng dengan maksiat. Maka apabila adalah tasdik, ianya tasdik itu iman, maka tidak ditasawurkan padanya iman akan bertambah dan tidak berkurang. Meunyoe tagisa bak saleuem, nyang geukheun iman tasdik, tanpa amal, tanpa perkataan, tasdik lam até mantong ka na iman. Meunyoe tagisa keu masalah na meutamah dan na kureueng, meunyoe tasdik hana, han mungken meutamah, karena meutamah kon ngon tasdik. Meutamah dengan amal, kureueng dengan maksiat. Antara amal dengan tasdik kan meugleh. Tasdik lam até, amal dengan anggota. Fa aqulu, meunyoe nyan pertanyaan, ulôn jaweueb, as-salaf hum syuhud udul. Wa ma li ahadin an qaulihim udul. Fama dzakaruhu haqqun. Bermula ulama sahabat itu, mereka itu saksi yang adil. Han geupeuna meunyoe nyang hana bak Nabi. Nyan kuwa keubah bak sagoe-sagoe, sangat penting nyan. Para sahabat syuhud udul. Ureuëng nyang kalon buet Nabi, ureuëng nyang deungoe peungakuan Nabi, dan ureuëng nyan han geutuka takée lé. Syuhud, saksi pih jeuet tabeumakna. Nyang peunteng kata-kata udul nyang na bak ujong, ureuëng nyan han geutuka takée. Sidroe-droe na para sahabat nyang jeuet keu laén hadis kareuna gobnyan hana adil, nyan mungkin ada satu keusilapan. Kareuna ramé geutanyoe deungoe haba sidroe ureuëng, hana peue treb that, tawéh bak tumpôk taduek nyan ka meulaén ceurita jih. Nyang hinan teujadi laén sanad saboh-saboh hadis. Kon unsur keusengajaan. Meunyoe keusengajaan hana mungkin kareuna ka geutuléh hinoe udul. Meunyoe udul kan tidak berbuat dosa besar dan tidak mengekalkan diri di atas dosa kecil. Dosa kecil termasuk sulit. Meunyoe kon atas sengaja, hana kon sulit. Fama dzakaruhu haqqun. Oh, ka meulingkeu. Tidak bagi seseorang daripada perkataan mereka itu salaf itu berpaling. Geutanyoe hanjeuet. Peue nyang geupeugah lé sahabat han tapatéh, karena ureuëng nyan syuhud udul. Berarti peue nyang geupeugah wajéb patéh. Fama dzakaruhu haqqun, maka apa saja yang menyebut oleh mereka itu salaf itu benar. Nyang keliru pat cit. Dan biasanya nyang jeuet keu masalah pada pahamnya ma dzakaru. Nyang jiteubiet lam babah ureuëng nyan bandum beutôi, cuma bak paham. Nyoe geuh nyang jadi masalah. Karena paham ata nyang hana meutuléh. Ma dzakaruhu ata meutuléh. Ya. Nyang keliru. Wa fihi dalil ala annal amal laisa min ajza'il iman. Dan di situ terdapat keterangan ateueh bahwa sungguh amal itu bukan daripada juzuk iman dan rukun terdapatnya iman. Bahkan dianya amal itu lebih di atasnya iman. Nyang jeuet keu meutamah iman dengan sebabnya amal. Nyang ka geuwét lagi kala. Payah wét. Meunyoe tacok lagée lahé haba ureuëng nyan, salah. Payah wét-wét. Karena watée geukheun iman tasdek, na meutamah, na kureueng, dengan sebab taat dan maksiat. Nyang namun amal tetap kan juzuk iman, kan rukun untuk adanya iman. Tetapi dengan ada amal bertambah iman. Wa zaid maujud, wa naqis maujud. Sesuatu yang lebih terdapat, sesuatu yang kurang pun terdapat. Wa syai' la yazidu bizatih. Sesuatu itu tidak akan bertambah dengan zatnya. Meunyoe hinoe zat iman, tasdek. Dengan tasdeknya, han tamah tasdek. Droe keudroe. Fala yajuzu. Maka tidak boleh dikatakan nyoe perbandingan lom, gisa bak contoh lom, bahwa dikatakan insan itu bertambah ia dengan kepalanya. Karena kepala juzuk daripada insan, zati insan. Kita peugah sesuatu zat bertambah dengan zat. Tetapi yang boleh dikatakan bertambah insan dengan janggutnya dan tumbunnya. Ya, karena janggut ngon tumbun kon juzuk. Dan tidak boleh bahwa dikatakan perbandingan lom, ya, sembahyang bertambah dengan rukuk dan sujud. Hanjeuet nyan, rukuk sujud rukun, juzuk daripada sembahyang. Tetapi bertambah ia sembahyang dengan adab dan sunnah. Bak tadong tetap, meunyoe gohlom trok watée bergerak, hana bergerak, nyan adab keu sembahyang. Tangieng bak teumpat sujud. Nyang gohlom peureulée gerak jaroe hana tagrak. Nyang ngon nyan leubeh sempurna seumayang. Maka bermula ini itu tasreh dengan bahwa sungguh iman, baginya iman itu wujud, yaitu tasdek. Kemudian sesudah wujud iman, karena tasdek lam hati, berbeda hal iman dengan bertambah dan kurang. Dengan peue bertambah dan kurang? Bertambah dengan amal yang saleh, kurang dengan maksiat. Maka teukeudi gata kheun lom, tak sabe ngon rufah kita, ya. Na fa in qulta, qultu. Fal iskalu qaimun. Hana glah lam ulée lom. Dum nan ka penjelasan teukeudi na ureuëng kheun mantong meugapu lam ulée lom. Fi anna tasdiq kaifa yazid wa yanqus. Mantong iskal, hai, hana lom gét diteurimong lé ulée. Tasdek bagaimana bertambah dan kurang? Ka geupeugisa that-that lom. Nyang geutanyoe ka beungéh dia. Ka hék geujelaskan bunoe. tasdék ngon tasdék meutamah deungon taat. Nyoe ka hana puas Imam Ghazali lom. Na muskil mantong. Nyoe muskil pih, muskil gobnyan peugah kan. Fa in qulta, dikeudi gata kheun, nyang kheun droe. Fal iskalu baqin kan, kheun droe. Geupeurunoe tanyoe. Na habéh dipleuh meudum. Bèk na nyang meuku-ku. Wa huwa khaslatun wahidah. Padahai dianya tasdék itu satu perkara sagai, hana leubeh, hana kureueng, yaitu tasdiqul qalbi bima jaa bihin nabi, anggôk até peue nyang geupeugah lé Nabi. Pane na meutamah-meutamah, pane na kureueng-kureueng. Fa aqulu, maka lagèe nyan peurtanyaan, lagèe nyoe lôn jaweueb. Atra likot lom ulang. Idza taraknal mudahanah. Teutapi barô lôn kheun atra ukeue teuk. Peurtama, itanyoe tatinggai ilèe mudahanah. Mudahanah geuboh makna teurjeumah lé gurèe-gurèe jameun meuminyeuk-minyeuk. Nyoe pat ka geutafsir nyan, musalamah wal musalahah. Nyoe bèk damé ilèe, nyoe ka tadamé aju ka hana payah jaweueb lé kan. Tinggai mudahanah, bèk teurimong, bèk meudamé. Walam naktaris bitasyaghibi man tasyaghaba. Yang kedua, jangan kita peduli dengan digerak keujahatan lé ureueng nyang galak gerak keujahatan. Oh, dipeusa dua ôn kayèe kan. Na teuingat watèe ubit-ubit dan meulhö. Na nyang ka rayeuk bacut. Icok ôn beurangkapeue dipeusa dua bak ulèe, diyue beudam bak nyang sidroe teuk nyoe bèk. Tasyaghaba, rupanya Imam Ghazali ka awai kheun kana geutuléh lam kitab. Dua peue bèk na. Teurimong bèk bagah that, nyan bèk até dipeugeudam ôn kayèe lé gob. Wa kasyafnal ghita, nyan taplôh teuk bungkôh. Bèk ilèe teurimong, bèk ilèe geudam ôn kayèe, barô taplôh bungkôh nyang iskal bunoe. Irtafa'al iskal. Nyoe siap lagèe nyan, hilanglah keumusykilan. Maka lagèe nyoe untuk peugadôh. Mungkén bermula iman itu isim musytarak. Satu kalimat banyak makna. Digunakan kata-kata iman daripada tiga segala wajah. Lhèe ho pemakaian kata-kata iman. Yang pertama, bahwa sungguh kata-kata iman dikatakan, dipergunakan untuk tasdék dengan até ateueh jalan iktikad. Makna iktikad, jazam até. Tasdiqul qalbi, tasdiqun bil qalbi, iktikad. Wa taqlid. Dan na cit kadang-kadang hana lom jazam dalam até, karena geupeugah lé gurèe, geuikot laju. Tasdék nyan deungon jalan taklid. Min ghairi kasyfin wa insyirahi sadrin, daripada tidak terbuka lapang dada. Hana muphom abéh. Nyang iktikad jazim. Meunyoe taklid, karena taanggap ureueng nyan cocok untuk taikot, tapi gohlom gèt jelas. Lagèe tanyoe ikot mazhab Syafi'i kan, ka geupeugah seumayang wajéb, seumayang laju. Dali hana tupat tanyoe. Nyang ka tatupat dali nyang ka leubeh jelas, apalagi tatu'oh, ka tabeuet ilmu alat cara cok dali. Nyang geutuléh lam kitab kan bermula sembahyang nyang limong itu wajib. Oh, taseutôt dali meurumpok aqimus shalah. Nyang keuh meunyoe ék nan sagai hana tatu'oh istinbat meurumpok wajéb, taklid. Meunyoe ka jeuet ta-istinbat, Aqimus shalah amrun, wal amru lil wujub. Aqimus shalah lil wujub, baru meurumpok wajéb. Nyan aqimus shalah mantong hana kalimat wajéb. Walau ka jeuet lagée nyan, karena dasar geutanyoe tamumat bak sidroe imam mujtahid mantong geukheun muqallid, karena keubeutulan hinan nyang jeuet, teumpat laén ka han jeuet nanti. Wa huwa imanul awam. Dan dianya yang demikian, na tasdik lam até, tapi dasar iktikad dan dasar taklid nyang gohlom jelas, iman kebanyakan ureuëng awam. Bahkan iman makhluk seluruh mereka itu, kecuali khawas. Ka geupicit lom. Ka geupicit, geupeuluah. Pun awam. Hana that le. Geulheueh geupel, ka le lom. Iman makhluk mandum, kecuali padub-padub droe ureuëng nyang khusus. Nyang ka trok makrifah. Nyang ka geuplé lé Allah nur makrifah. Dan kana sifat wiqar was sakinah. Ka geubri nikmat, nikmat bermacam-macam. Teuntang sah iman ureuëng taklid, na ukeue geupeugah. Nyoe geupeugah ilée tingkatan. Tingkatan nyang pertama, iman ureuëng awam, iman makhluk mandum, kecuali padub-padub droe ureuëng, yaitu dua cit. Pertama, iktikad, geujazam keudroe geuh. Nyang keudua, geuikot ureuëng laén, karena ureuëng laén meunurot gobnyan leubeh layak untuk geuikot. Dan bermula ini iktikad, karena bunoe, yutlaqu litasdiq bil qalbi ala sabilil i'tiqad. Na iman geukheun keupada tasdik lam até meulalui iktikad. Nyan iktikad nyan uqdatun alal qalbi. Saboh ikatan lam até. Cocok ikatan. Neukua. Nyan makna droe jih neukua. Ka buliet lam até. Jeuet peue-peue nyang galak aju, asai beutôi. Saboh buliet lam até, meujan-jan brat, kuat, meujan-jan laéh, loyo. Bandengan, ya, ka bandengan lah. Atra lam até ka hana tatuoh. Ka lheueh geupeugah hana tatuoh, geupeugah perbandingan. Lagée neukue ateueh taloe. Taloe takue. Na kue nyang han jeuet taplôh lé lheueh takue. Payah takok. Na kue nyang jeuet taplôh. Nah, meunan keuh iman lam até. Na nyang kong, na nyang laén. Wala tustab'ad hadza, dan tidak dianggap jauh akan ini, tentang tasdik saboh neukue dalam até, item brat, item laén. Bék neupikirkan, bék neupikirkan. Ayuhas sami'. Wa'tabirhu, ya, bil yahudiyyi wa salabatihi fi aqidatihi allati la yumkinu nuzu'uhu anha bitakhwifin wa tahdhirin wala bitakhyilin wa wa'din wala bi tahqiqin wa burhanin. Dan iktibar olehmu akan ini iktikad dengan Yahudi dan kerasnya Yahudi pada iktikadnya Yahudi yang tidak mungkin cabutnya dari Yahudi daripadanya iktikad dengan tapeutakot. Nyang saban makna tapeutakot cit. Dan tidak dengan tapeukhayal macam-macam dan beri pelajaran. Dan tidak mungkin tacabut iktikad Yahudi dengan tatahkik dan tabi keterangan. Nyang kafé geubanding geutanyoe. Geutanyoe iktikad nyang kana lam até teuntang pura, teuntang han jeuet cabot, nah, ka idong. Lagée Yahudi. Tapeugah barang peue jih lagèe that mantong. Dan meunan cit Nasrani lah. Dan mubtadi', ya. Ureueng-ureueng nyang seumayang tarawih lapan. Beuyakin, bèk yakin lôn mantong. Beu awai geutanyoe kheun, bèk awai jih kheun. Kamoe kheun haba. Mubtadi' daripada Mu'tazilah, Khawarij, Rafidah, awaknyan nyang peugah iktikeuet bid'ah tu. Lagèe bunoe likot kan iktikeuet Mu'tazilah, bid'ah tentang akidah. Saban ngon Yahudi cit, saban ngon ureueng Islam. Ureueng mukmin di ateueh jalan nyang benar, nyan kheun geutanyoe kan. Meunyoe gob kheun droe nyang benar, pane diakui ata geutanyoe. Tentang han jeuet cabot iktikeuet nyang kana lam até, tasdék nyang kana lam até. Saban nyan, mukmin, Yahudi dan Nasrani. Mubtadi' lah. Padahal di kalangan mereka itu sendiri ada orang yang mungkin peragunya dengan sedikit kalam dan mungkin istinzal, peuhilang daripada iktikadnya dengan sedikit kecenderungan atau peutakot. Beserta bahwa sungguhnya Nasrani tidak ragu pada akidahnya sama seperti Yahudi. Bèk ilèe ngon ureueng mukmin, sabe keudroe Nasrani dan Yahudi ék ipeuragu. Tapi han gadôh. Nyan dumnan bunoe bèk tuwoe. Uqdatun 'alal qalbi taratan tashtaddu wa taqwi wa taratan tad'ifu wa tastarkhi. Meunyoe bak surah ka kuat, sabe droe ék ipeuragu, tapi han ragu. Gohlom ureueng laén. Walakinnahuma mutafawitani, dan tetapi keduanya, Yahudi dan Nasrani, ada lebih kurang pada sangat bulat dekat. Hana sabe. Nyang na nyang brat that, bulat, dekat, na nyang laén. Wa hadza maujud fil i'tiqad haq. Lagèe tapeugah bak Nasrani dan Yahudi na leubeh kureueng terdapat pada iktikad yang benar pula. Iktikad yang benar ata mukmin, ata salaf saleh. Hana teuntèe bulat mandum, na nyang timphi, ya. Meunyoe bulat, bulat dekat, hana goyang-goyang. Tapi na nyang hana gèt bulat. Timphi, keunan hana gèt bulat. Dan bermula amal itu memberi bekas pada bertambah ini tasmim. Dekat nyang bulat nyan deungon na amal bisa bertambah keu lom dan ziyadah. Ziyadah namak saboh makna. Kama yu'assiru saqyul ma', ka bandingan lom, kalau hana pri. Meutamah kuat iktikad lam até deungon amal, sebagaimana barang memberi bekas dirus air pada meutamah rayeuk bak kayèe. Seumibu. Jadi amal lagèe seumibu bak ureueng pula tanaman. Dan karena demikian berkata Allah Ta'ala, "Fazadathum imanan," kabeh ditamah lé amal akan mereka itu akan amal. Peue amal tu? Imanan. Ditambah oleh amal akan mereka itu akan iman. Dan kheun Allah Ta'ala bak ayat nyang laén, "Liyazdadu imanan ma'a imanihim." Mereka itu beramal supaya menambah oleh mereka itu keyakinan serta keyakinan yang sudah ada. Iman kana dasar. Dengan beramal, meutamah lom. Ayat dua boh dalil meutamah iman, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada barang yang diriwayatkan dalam sebahagian hadis, "Wal iman yazid wa yanqus." Dan iman pernah bertambah dan pernah berkurang, wa dzalika bi ta'tsiri ta'at fil qalbi. Dan bermula demikian bertambah dengan memberi bekas taat dalam hati. Watée ureuëng ditaat dengan beramal dengan syariat, syariat Islam, mayang, puasa, haji, zakeuet, meutamah keyakinan. Wa hadza la yudrikuhu illa man raqaba ahwala nafsih fi awqatil muwadhabah 'alal ibadah. Dan ini tidak bisa didapati akan ini, meutamah iman, han meurumpok, kecuali seseorang yang dilung keadaan dirinya pada watée-watée senantiasa di ateueh ibadat. Nyang hinan talung watée ka idong ibadat, hana tinggai-tinggai di seumayang sunat, zikir dan sebagainya, kiban rasa hati tentang keyakinan adanya Allah. Nah, meutamah nyang geupulang bak droe teuh lé Imam Ghazali. Bék cit, bék tauku bak gob. Keudroe geutanyoe watée meutamah taat teuh, pakiban keyakinan kepada Allah. Fatajarrud laha bihuduril qalbi, dan semata-mata untuk taat dengan hadir hati pih. Bék seumayang na, meuratéb na, até iraun dari mata uroe duek keu mata uroe teubiet keudeh. Nyan lagée hana cit zikir ngon lidah tanpa ingat makna dengan hati, hana fungsi. Faqad lagha, untuk menambahkan keimanan. Adapun di segi kana meuratéb, na phala nyan laén lom lagée ureuëng ék beuet. Ék beuet teungeut, phala beuet na. Cuma hasil daripada peue nyang tabaca hana kana teungeut, mungkin nyang leubeh parah lom meulumpoe. Teungeut. Itamong laén berarti. Karena nyang tabaca inoe. Tajarrud, watée muraqabah, tajarrud, kosong até dari peue laén. Hudurul qalbi, ya, hudurul qalbi kan hadir hati. Meutuléh kan hadir hati. Até cit na lam tuboh geutanyoe, peue hudur lom. Jaga até, bék teungeut. Peue nyang tadeungoe, na tapeungoe. Kon tadeungoe mantong, tapeungoe. Nyan laén dua. Meunyoe deungoe sepintas lalu, iteubiet rot punyueng, itamong rot punyueng wie, iteubiet rot punyueng uneuen. Nyan deungoe. Meunyoe isra dengan até, peunoh peurhatian. Maka idéh bak bank beuet Quran geuyue isra, maka hanjeuet bak ureuëng inong. Sedangkan nyanyi han geubi isra. Meunyoe na peungaruh sesuatu lam até keu ureuëng meunyanyi, han geubi isra, geuyue plueng. Meunyoe ureuëng hana lom meungerti, geuhon bak geuteurimong, masa Quran geuyue piôh, nyanyi geuyue lanjutkan bak ureuëng inong. Nyang kon-kon, keumeunan geukheun juga. Tanyoe harus beujeuet taolah, beujeuet tapeugah. Ma'a auqatil futur, beserta waktu-waktu yang lemah, ya. Saboh saat, han ék tameuratéb, han ék tapeubuet ibadat, ka beu-e, ka trok beu-e, ya. Teurasa bak droe teuh. Jadi, Imam Ghazali han geukomentar cara laén, terserah anda sendiri, ya, juga peugah. Ci watée ka idong ibadat, kiban keuyakinan keupada Allah, ci watée saboh saat leumoh, han ék taibadat, kiban até keupada Allah. Dan memperdapat lebih kurang pada tetap jiwa kepada seluruh itikad iman pada ini hal, sehingga bertambahlah neukuenya iman. Isti'sa'at. Istif'al daripada isyan. Maksiat berarti ala ma yuridu hillahu bitasyakik, karena keras kepala di hati seseorang yang merencana pleuhnya uqdah neukue iman nyang kana dalam dada, trok ureuëng ineuk pleuh bit tasykiki, dengan dipeuragu. Meunyoe tanyoe ka idong keuyakinan dalam até, adak trok ureuëng peuragu han lé ragu, nyang ka kong. Bal may ya'taqidu fil yatim ma'nar rahmah idza amila bimujabi i'tiqadihi, famasaha ra'sah, fatalattafa bihi, adraka min batinihi ta'kidur rahmah wa tadha'ufiha bisababil amal. Nyoe perbandingan lom. Hana pri perbandingan. Oh, tadi. Hai tempo bunoe iktikeuet nyang ka bulat lam até, meunyoe ka didong ibadat na leubeh kureueng. Meutamah hana idong ibadat ka leumoh kureueng. Nyoe perbandingan, cuma hana geutuléh kata-kata perbandingan. Oke, ka gata. May ya'taqidu fil yatim ma'nar rahmah. Bahkan sidroe ureuëng nyang geuiktikeuet lam até pada aneuëk yatim beuna rasa kasih sayang, geuyue sayang keupada aneuëk yatim. Nyan kana lam até geutanyoe. Apabila beramal ia dengan mujab i'tiqadnya, lam até na rasa kasih sayang, geubeuramal lom, kiban geubeuramal, maka menyapu ia akan kepala anak yatim dan lembut ia dengannya anak yatim, memperdapat ia dari batinnya akan kekuatan kasih sayang dan berlipat ganda dengan sebab amal. Contoh lom kan, geutanyoe na lam até rasa sayang kepada anak yatim. Óh tagusuk ulée, meutamah lom. Óh tamarit lembut, na rasa kasih sayang, hana kasar, meutamah lom. Atra lam até bunoe rasa kasih sayang. Nyang meunyoe ka lagée nyan geuatô perbandingan ka padum boh ka, pantai tulak lé até, berarti até geutanyoe batée. Han seb nyan galak, wa kadzalika lah. Imam Ghazali hana jenuh. Ék na sabab, geupeuna abéh geutanyoe anjir peue han jenuh teuma, dua boh perbandingan han seb lom, geupeugét lom, nyoe lé. Hana lom bileueng lé ka geupeugét nyoe. Ureuëng iktikeuet tawadhu lam até kana meureundah diri. Idza amila bimujabihi, apabila ureuëng iktikeuet tawadhu geubeuramal dengan atra nyang dipeuwajéb lé tawadhu, amalan muqbilan, ya. Amalan apa saja, muqbilan berhadapan dengan orang lain. Teuntée com jaroe, com jaroe meurukuk lom, balek-balek lom. Nyan kan idhar tawadhu, tawadhu lam até. Apabila berhadapan dengan sidroe ureuëng, taamal atra nyang kana lam até secara berhadapan. Au sajidan li ghairi, atau sujud untuk orang lain. Nyan bék bicara tentang jeuet ngon han jeuet lé. Nyan contoh. Kena sujud ka han jeuet keu ureuëng laén. Sujud hanya hak Allah. Nyoe keu contoh mantong. Ahassa min qalbihi bi tawadhu'i. Merasai daripada hatinya dengan tawadhu ketika majunya seseorang ateueh khidmah. Ka takhadam ureuëng nyang berhak takhadam, merasa puas, merasa puas dalam hati, tabanding dengan gohlom takhadam. Nyan ka koh hana lé geupeugah, wa hakadha jami'u sifatil qalbi. Dan meunan keu seluruh sifat até nyang ka geupeugah taseudek dengan tawadhu, kasih sayang, tanyoe bak aneuk yatim. Nyang ka dalam até, lagée nyang ka geupeugah lé ho nyan, laén atra lam até meunan mandum. Peue atra meunan mandum? Atra nyan kana lam até. Óh watée tapeulahé bak anggota meutamah, boh gét boh brok. Takabur lagée nyan cit, bék atra gét mandum. Karena ka geupeugah saban mandum, tapeugah aju takabur. Makna takabur, batarul haq, menolak kebenaran. Nyan kana lam até si mutakabbir. Syab watée na meudebat, karab-rab talu jih, han teurimong atra gob. Nyan ka leubeh kuat. Takabur nyan lam até dengan amalan bak zahir, yaitu menolak atra gob nyang benar. Batarul haq. Tasduru minha amalul jawarih, yang timbul daripada sifat até, amalan dengan anggota. Kemudian, watée ka beramal dengan anggota, kembalilah bekasan amal di ateuehnya até, maka dipeukuat lé amal akan até dan ditamah lé amal akannya até. Dan selagi akan datang ini pada rubu' munjiyat dan muhlikat. Ya, jiôh that mantong. Jilid peue? Nyoe jilid padum? Jilid sa. Meunyoe saboh-saboh 3 thon, 12 thon teuk. Hana peue cit. Nyoe nyang ka peugah nyoe ata nyan. Cuma geuseubut cit kon pada mahal droe karena munasabah. Teukeudi tabeuet trok keudeh lagée nyan cit, lagée uraian bunoe likot. Pekerjaan anggota kembali bekasan jih kepada até. Brok pekerjaan anggota meutamah brok keyakinan dalam até. Gét pekerjaan anggota taat meutamah keyakinan iman dalam até. Efek, ya, jeuet takheun nak modern bacut. Efek samping amalan dengan anggota kembali kepada hati. In syarran fasyarrun, in khairan khairun, nyang ka tatamah tujoh. Surah ngon bahasa Arab juga kan. Inda bayani wajhi ta'alluqil batin bil zahir wal amal bil aqaid wal qulub. Pat akan datang bak rubu' munjiyat dan muhlikat ketika geunyatakan segi sisi takluk batin dengan zahir. Kiban meuikat amalan batin dengan amalan zahir dan amal dengan segala iktikad dan hati. Ya, inan. Fa inna dzalika min jinsi ta'alluqil mulki bil malakut. Karena demikian takluk batin dengan zahir, amal dengan iktikad dan hati, saban that jeuneh takluk mulki dan malakut. Dan lôn maksud dengan mulki alam syahadah yang diperdapatkan dengan panca indera. Alam mulki nyoe donya, deuh kalon, tacôm, taraba, tadeungoe. Dan ulôn kehendaki dengan malakut, alam gaib yang diperdapatkan dengan cahaya hati. Pakiban perbandingan teuma bak geutanyoe. Mulki ka meuri alam musyahadah, malakut alam gaib. Meurumpok dengan nur basirah, ureuëng-ureuëng nyang ka teuhah mata até. Geutanyoe perbandingan lom. Oh tapét mata deuh ngon até, tapi sesuatu nyang ka pernah takalon ngon mata. Nyan rumoh droe ju, cipét, kon deuh, mupat rinyén, mupat kama-kama geutanyoe éh, mupat ma ngon yah éh, mupat kakak ngon abang éh, mupat mandum. Nyan basirah. Teutapi geutanyoe atra nyang ka pernah takalon, di ureuëng nyoe hana. Alam gaib nyan deuh. Di langét na malaikat, na jin ék u langét, geuteupeue mandum, deuh mandum. Na cit nyang geuteupeue kon deungon nur basirah, isah lé jin. Nyoe, nyoe bahaya. Geutanyoe hana tatupat beda. Kunci jih bèk tuwoe, nyang nur basirah asli hana pamer. Meunyoe kon nur basirah, pamer. Peugah-peugah bak gob. Gisa lom bak geutanyoe, nyatanya ka iplueng keudeh alam mulki dan alam malakut. Wal qalbu min alamil malakut. Até ditamong dalam alam malakut, gaib. Hana soe teupeue isi hati seseorang. Kiban roh kheun pepatah, dalamnya laut bisa diduga. Laut jeuet tasipat. Di dalam hati siapa tahu. Ya. Beujeuet. Bah nyang ka igok hanjeuet, tapi ata nyan jeuet. Masa kitab jeuet tabaca nyan hanjeuet kan. Jadi qalbu alam malakut, a'dha wa a'maluha min alamil mulki. Anggota, amal anggota nyan alam mulki, musyahadah. dan kelembutan ikatan, halusnya ikatan di antara dua buah alam, sampai kepada batas menyangka oleh sebahagian manusia bersatu salah satu daripada keduanya dengan yang lain. Ya, dah gura lom. Ikatan halus that. Ikatan até dengan anggota lagée ikatan alam mulki dengan alam malakut. Sehingga na ureuëng sangka saboh dua. Karena taloe ngon geuikat hana deuh. Iduek toe-toe, jeuet meunan peugah lom. Iduek toe-toe alam mulki ngon alam malakut. Hai jaroe anggota até nyoe pat. Kan toe-toe ikatan jih sangat halus. Sehingga na ureuëng sangka nyan saboh nyan mulki ngon malakut saboh. Ittihad. Dan geusangka lé ureuëng nyang laén lom bahwa sungguhnya pekerjaan tidak ada alam dua boh kecuali nyang na alam syahadah. Dan dianya alam syahadah ini jisim yang mahsusah. Ka brat that lom. Hana alam malakut. Nyang na alam mulki, até kira tadeuh cit, ka teutupat iduek lom, hana tadeuh deh. Alam mahsusah nyang na, alam mulki, hana malakut. Dan ureuëng nyang muphom bandua, na alam mulki dan na alam malakut dan laén-laén, nyan man adrakal amrain wa adraka ta'addudahuma, dan muphom berbilang, kan satu, berbilang-bilang, dua, mulki dan malakut, alam até dan anggota. Kemudian irtibat, muphom lom meuikat keduanya. Abbara anhu, geuibarat lé ureuëng nyang ka muphom daripada ikatan. Faqala, maka berkata ia, raqqat zujaj wa raqqat khamar wa tasyabaha fatasyakalal amru faka'annama khamrun wala qadhun wa ka'annama qadhun wala khamrun. Ureuëng nyang mengerti bandua, kaca cukup gleh, botol. Ya. Ata i luwa botol, gleh that. Wa raqqatil khamar, i dalam arak gleh that. Wa tasyabaha, sama luar dan dalam. Fatasyakalal amru, maka muskillah pekerjaan. Oh, ka sama kan jelas rupanya muskil. Peue nyang muskil? Seolah-olah arak di dalam. Wala qadah, arak teugleng keudroe, hana glah. Dan seolah-olah glah teudong keudroe, tidak ada arak. Ya. Paih that contoh. Tasyakala, saban, putéh, beureuséh. Nyoe glah tok pih jeuet. Arak tok pih jeuet. Tapi beda nyang pai dua. Nyan ban perbandingan. Wal narji' ilal maksud. Ka brat that meusimpreue penjelasan dengan contoh-contoh yang lebih dekat geujok geutanyoe oleh Imam Ghazali. Kembali kepada pembicaraan third, fa inna hadzal alam kharij an ilmil alamil muamalah. Maka bahwa sungguh ini alam, alam até. Alam até keluar daripada alam muamalah. Ilmi, ilmi nyang kheun alam. Maka bahwa sungguh ini alam, alam teuh, alam até. Meunyoe bunoe, oh, geubandingkan alam ghaib, malakut. Hana deuh takalon. Keluar daripada ilmu muamalah. Hana tapeuleueh. Ya, kan, ka meurumpok lom ibarat Imam Ghazali. Nyan masalah keyakinan dalam até hana tapeuleueh, karena nyan ditamong dalam ilmu mukasyafah. Ainul basirah nyang bisa kalon. Han teumbus. Lagée alam ghaib, han teumbus dengan ilmu muamalah. Baru teumbus dengan ilmu mukasyafah. Geutanyoe kon tingkat nyan. Nyan kala, kan ka geutôb, totôb. Imam Ghazali kon lôn. Nyan Imam Ghazali nyang peugah. Nyan padahai ka lheueh geupeugah silapeh bunoe. Jinoe geucok keusimpulan, masalah tasdék até nyan ilmu alam malakut. Kon ilmu muamalah. Ilmu muamalah keureuja anggota. Seumayang, puasa, nyan syariat lah. Nyoe bak surah geutanyoe kan. Geutanyoe mantong makam ilmu muamalah, yaitu ilmu syariat. Hakikat Allah Taala itu. Fa inna hadzal alam kharij an ilmil muamalah. Maka bahwa sungguh ini alam dan alam ini, ini alam malakut, alam até, yang keluar daripada ilmu muamalah. Walakin bainal alamaini aidan ittisalun wartibatun. Dan tetapi di antara dua buah alam, mulki dan malakut, alam até dan alam anggota, ada hubungan dan keterikatan. Maka karena demikian engkau lihat segala ilmu mukasyafah meusangkut paut tiep-tiep saat di ateueh ilmu muamalah. Hana bisa. Lagée kembar, kembaran. Lagée seukeupieng mata uang antara ilmu muamalah dengan ilmu mukasyafah. Meuikat. Ila an tankasyifa anha bitaklif. Meusangkut ilmu muamalah dengan ilmu mukasyafah tiap-tiap saat, sehingga bahwa jelas dengan cara taklif, cara tapeubrat, brat droe, brat bak tapahami. Tapi dengan ka tapahami ka jelas keterikatan antara dua boh ilmu, muamalah dan mukasyafah. Fahadza wajhu ziyadatil iman bit ta'ah bimujab hadzal itlaq. Inilah alasan meutamah iman dengan taat dengan diwajib oleh ini itlaq. Itlaq yang pertama apa tu? Geukheun cit, han teupeue lé pertama tu. Iman kepada tasdik kalbi. Dan karena ini berkatalah Ali karramallahu wajhah, karena ini dah ini na meutamah iman dengan amal, na kureueng iman dengan amal. Amal gét meutamah, amal hana gét kureueng. Annal imana la yabdu lam'atan baidha. Fa idza amilal abdu salihat, oh, nyan, namat, zadat hatta yabyaddal qalbu kulluh. Bahwa sungguh iman sungguh nampak satu titik putih. Iman dalam até meutitik warna jih putéh, ubeuet. Maka apabila beramal seseorang hamba akan amal yang saleh, meutamah ianya lam'ah bunoe, titik putéh bunoe, meutamah rayeuk. Fazadat, hingga maka bertambah. Hatta yabyaddal qalbu kulluh, sehingga putihlah hati seluruhnya. Ya. Awai iman geutanyoe lagée saboh tép putéh bak até nyang itam. Óh taberamal taat, meutamah rayeuk putéh bunoe, hingga putéh ban saboh até. Dan bahwa sungguh penyakit munafik sungguh nampak tetes hitam. Ni sifat munafik hitam saboh tép bak até. Maka apabila direuleuh segala kehormatan, artinya peue nyang geupeurintah hana tapeubuet, peue nyang geularang tapeubuet. Rupanya kana ibarat laén dah. Intahakal hurmat. Tareuleuh kehormatan bermakna nyang wajéb tatinggai, nyang hareuem tapeubuet. Namat, fazadat. Meutamah tetes hitam dan bertambah hatta yaswaddal qalbu kulluh, sehingga hitamlah hati seluruhnya. Ya, ka geucok kesimpulan nyang keu mantong. Pulo. Fayatba'u alaihi, maka meustempel Artinya até, karena stempel hitam. Fadzalika huwal khatmu, maka bermula demikian stempel hitam nyan keuh khatmu nyang na dalam ayat Al-Quran. Wa tala, geubaca lé Nabi, akan kheun Allah Taala, "Kalla bal rana ala qulubihim." Tidak sekali-kali, kon meudaleh keunoe, kon meudaleh keudeh, tapi geuratan nyang ka na bak até. Ran dalam Al-Quran itulah tetes maksiat nyang awai peubuet, dudoe makin meutamah maksiat, makin meutamah rayeuk. Ban saboh até ka meugeuratan. Nyan hana peue tapasoe lé keubaikan. Saban lagée ureuëng ka ditamong aliran sesat dalam até. Doa kawan nyang bacut. Nyang keujeuet dalam agama geutanyoe, ureuëng ka terseret kepada bid'ah, buet akidah, buet amaliyah, hana peue tajak pike keu ureuëng nyan lé, nyang tapike nyoe ureuëng laén, bék terpengaruh. Wallahu a'lam.